Assalamu alaikum, hürmetlik radyo anlayıcı kayrındaşlar. Vahiy Penceresi programımızın 19. sanığı gelgen alarını çen kalbimizden karşılımız. Hürmetlik kayrındaşlar, hem alargı malum boğandak, biz bu programımızda İslam şehidi Seyyid Kutub Rahimahullah'ın Fi Zilalil Kur'an Kur'an sayesinde astıda namlıq tefsirinin birinci parisini diqqatınlarga sunup kelyapmiz. Bugünkü yeni sanımızda Sürü Bekara'nın 75. ayetinden 103. ayetigacha bo'lgan ayetlerinin şerhisi aldı bilen Kur'an-ı Kerim. Onun kendinden onun kısaca tercümesi ve onun şerhileri diqqatınlarda buludu. Diqqatınlar radyomuzda bulsun, mikrofon aldı da kerindişinler Abdullah Yalqun. اَفَتَطْمَعُونَ اَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللّٰهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِنْ بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ أَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان
وَإِنْ يَأْتُوكُمْ أُسَارَى تُفَادُوهُمْ وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَى أَشَدِّ الْعَذَابِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَى أَشَدِّ الْعَذَابِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى بن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس
خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون Hürmetlik radyo anlayış kayrındaşlar. Yukarıda dikkatinizde bulunan Kur'an-ı Kerim'de Sure Bekara'nın 75. ayetinden 103. ayete geçip bulunan ayetler dikkatinizde buldu. Tövende biz şu ayetlerin kısaca tercümesini bir iş bilen birge onun biraz şerhisi bilen toktulumuz. Allah Subhanahu ve Teala Sure Bekara'nın 75. ayeti düşündükteydi. İy mu'minler cemaesi davetinler arkalık Yahudilerinin iman eğitişini ümit kılamsılar. Halbuki onlardan bir guruh Adem Allah'ın kelamını anlap düşengendiğin ki onu bilip durup kasten özgerti ve dedi Allah Subhanahu wa Teala. Onlar mu'minler bilen uçuraşkaları da kandak kalıyordu deseniz iman ettik dedi. Mu'minler bilen uçuraşkaları da biz iman ettik dedi. Bir-biri bilen yalğız geyde etepiş kallarda, yalğız kalışkan vakitlerde bulsa, öz ara deyişetti ki, perverdigarınlar kışıda, mu'minler silerge karşı pakit körsesun deb, Allah silerge bildirgen vehyini, yani Muhammed aleyhisselam'nın Tevrat'taki sübetlerini onlara sözlep biremsiler, bunu düşenmemsiler deydi.
Nimandak şu şeyden meselesler. Nimiş kavne? Şu müminler kıyamet günü Allah'ın aldığı da, perverdigarınlarının aldığı da, silergi karşı pakit görsesin de, ha? Allah sizlerge bildirgen vahiyini yani Muhammed Aleyhisselam'dan tev. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'dan süpetleri en ahirki peygamberinin kandak bulduğu Allah'a kadar onlarının kitabı yani Tevrat'ta Allah Subhanehu ve Teala onlarga neymiş kansa onlarının süpetlerini Muhammed Aleyhisselam'dan süpetlerini sözlep begen. Onlar öz ara deyişti ki sizler perverdigarınlar sizlerge bildirgen şu vahiyini yani Muhammed Aleyhisselam'dan Tevrat'taki süpetlerini neymiş kısla onlarga sözlep begenler. Ne de düşünmeyizler de öz ara deyişti. 77. ayet şunlardaydı ki Yahudiler özlerinin yüşürün ve aşkarı işlerini Allah'ın bilip durduğu Allah'ın okumamdı ola deydi Allah Subhanahu Teala. 78. ayet de olsa onlarının savatsızları yani Yahudilerin savatsızları kitabını yani Tevrat'ını okumaydı. Onlar ehbarları yani ehbarları uydurup çıkan Yahudilerin ölümaları uydurup çıkan uydurmalarını da bilirdi. Guman bilenle iş kılırdı o. 79. ayet de olsa, kitabını öz kolları bilen yizip, onu az pulga setiş, yani dünyanın azgını menfaati üçün, bu Allah tarafından nazil bolgan digücülerge vay dedi Allah Subhanahu Teala. Kolu bilen yazgalları, yani Tevrat'ını özgertkenlikleri üçün olargı vay. Bunun bilen erişken haram nersileri üçün olargı vay dedi Allah Subhanahu Teala. 80. ayet de olsa, onlar şundak deydi ki, bizni devzah oti sanahlık güllerle köydürdü deyip şuna deyişiyor. Onlara etkin ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sizlerge Allah şundak kılıçkı vaadi bergen mi? Sizlerine bir kanç güllü köydürmen deyip Allah sizlerge şundak vaadi bergen mi? Eğer vaadi bergen bolsa Allah vaadisige her giz muhalaflık kılmaydı. Ya ki bu mesela sizler özenler bilmeydiğin ne? Allah namıdın devatam sizler deyip şundak sorgun. Etkin onlara deydi Allah subhanahu teala. 81. ayeti bolsa, ''Undak emez, silerini devzeh oti köydürüdü. Günah kılgan ve günahkı çümüp ketkeller ehli devzehtür. Ular devzehte mengü kalıdı.'' dedi. 82. ayeti bolsa, ''İman etkan ve yakşı emellerini kılganlar ehli cennettür. Ular cennette mengü kalıdı.'' 83. ayette, ''Öz vakti de biz, İsrail evladıdın, Allah'tan başkığı ibadet kılmaslıkka, atı anısıga, hiş akribalarga, yetimlerge, miskillerge yakşılık kılışka, kişilerge yakşı söz kılışka, namaz öteşke, zakat birişke ehdi aldık. Aranlardaki azgını kişiden başkalar ehdidin yeni valdanlar. Siler hemişe ehdanlardın yeni valisler. 84. ayeti bolsa, öz vaktida bir-birinlarının kenini tökmestikke, bir-birinlarını yurtunlardan heydep çıkarmaslıkka, silerden kin ehdi algan idik. Kiyin bunu, yani ehdini itirap kılgan idinler, bunun özenler güvah siler deydi. 85. ayeti bolsa, kiyin siler ehdini bozup, bir-birinlarını öldürdünler, içinlerden bir türküm kişilerini yurtudan heydep çıkardınlar. Günah ve düşmanlık kılış bilen onlarının karşı tarafındakilerine yardım verdiler. Onlar esir çüşüp gelse fidye verip kutkuz valisiler. Halbuki onlarını yurtlarından heydep çıkarış silerge haram kılınan idi. Yani birbirinlerini öldürüş ve yurtlarından heydep çıkarışını rava körüsler o onlarının esirge çüşüp düşmanlarının kolunu bulup gelişini rava görmeysiler. Ya, öyle bakaydı, nime degen hayran kalarlık bir iş ha. Yani birbirinlerini öldürüş ve yurtdan heydep çıkarışını rava körüsler o, onlarının esirge çüşüp düşmanlarının kolunu bulup kalışını rava körmeysiler. Siler kitabının yani Tevrat'ın bir kısım ahkamlarına işinip, bir kısım ahkamlarını inkar kılamışlar diyor. Silerden şunda kılgallarının cezası, fakat hayati dünyada xorluk qilish kıyamet günü qattiq azap qiluvchilar bo'lishdir. Allah qilmishinglardan g'afil emasdir dedi Allah subhanahu taala. 86. ayeti bo'lsa, ani shular oxiratni berib, dunyo tirikchiligini setib olgan kishilardir. Ani shunda qilganlar
ahiretini berip dünya tirikçilikini setip alğan kişilerdir. Şunun üçün ulardan azap yenikletilmeydi. Ularga yardım mı kılınmaydı. 87. ayeti bolsa şek şübhisiz ki biz Musa'ga kitap yani Tevrat'ını verdik. Onundan keyin arkı mı arkı peygamberler evettik. Meryem oğlu İsa'ga mucizeler verdik. Hem de onu Ruhul Kuddus yani Cibril bilen yolduk. Her kaçan birer peygamber könlünlerge yakmaydıgan birer neresi elip gelse, her kaçan birer peygamber sizlerin könlünlerge yakmaydıgan birer neresi birer hükümle elip gelse, tekebburlu kılıverem sizler, deydi Allah Subhanahu Teala. Bir kısım peygamberlerini inkar kıldınlar. Yeni bir kısım peygamberlerini öldürdünler. 88. ayeti bolsa, ular dillerimiz perdelengen dedi. Ular dillerimiz perdelengen dedi. Undak emez. Ularının küfri sebeplik Allah ularga lanet kıldı. Ulardan iman eytidigallar nihayeti az dedi Allah Subhanahu Teala. 89. ayeti bolsa, ularga Allah tarafından ulardaki kitap Tevrat'ını tasdiqlaydigan kitap Kur'an nazil bolgan çağda onunga işenmedi. İlgiri ular Muhammed aleyhisselamına vasıtı kılıp kafirlerge karşı özlerine yardım gelişini tileydi. Bu ne mi diyen geldiyse öz vakti de müşrikler bilen. Çünkü Medine'de Medine müşrikleri bilen Yahudiler, ahli kitap olan Yahudiler birgi yaşaydı. Uzun yıl devamlı uruş bulup durdu da bulan oturuştu. Her kıtım Yahudiler bilen müşrikler oturuştu uruş yedel çıkan vakti de Yahudiler kanaklatıysa özlerinin kitabı da çünkü pat arada kildiğin ahirki zaman peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sohbetleri bağda kitabı da. Şunumla bulan müşriklerle Medine müşrikler hoşuna dedi ki biz yakında bir peygamber çıkadı. Biz şu peygamberge ağaçıp silerini addü ve İrem kavmini öldürgenek öldürmede müşriklerini şunda agahlandır etti. Müşrikler hoşuna vaadi bir etti. Allah subhanallah bu yerde yine hem şunların öz vaxtıda kılgan sözlerini kısık kılıp sözler bir etti. Onlara esil tıbatıdı. Deydi ki onlara Allah tarafından onlardaki kitap yani Tevrat'ını tasdiqlaydigan kitap Kur'an-ı Kerim nazlı bolgan çağda onunla işenmedi. Halbuki onlar ilgiri kanda kılattı. Onlar ilgiri Muhammed aleyhisselamına vasıtı kılıp kafirlerge karşı yani Medine müşriklerge karşı özlerge yardım kilişini tileydi. Onlar bilidigan Tevrat'ta süpti bayan kılıngan peygamber kelgen çağda onu inkar kıldı. Allah kafirlerga yani peygamberlerinin tügençisini inkar kılgan Yahudilerga lanet kıldı dedi Allah Subhanahu Teala. Ama 90. ayetindeydi. Yahudilerinin Allah nazil kılgan Kur'an'ını inkar kılışı Allah'ın öz pezleni yani peygamberlikini halıgan bendesine çürgenlikge haset kılış yüzsüdündür. Haset kılış yüzsüdündür. Onlarının özlerini yani imanını kufrığı setişi acep yaman işte olur. Onlar üstü üstüge gazep getirişlik buldu. Kafirler hurluğu ki azap kuducar buludu. Deydi Allah Subhanahu Teala. 91. ayeti bulsa onlara Allah nazil kılgan kitapka yani Kur'an'a iman keltirinler değilse onlar deydi ki özümüzgi nazil kılıngan kitapka yani Tevrat'a iman keltirimiz deydi. Onundan kiyinki kitapka yani Kur'an'a işinmeydi. Halbuki o yani Kur'an haktır. Onlarının kolidiki kitabını tasdik kılgıcudur. Onlara siler Tevrat'a işinidigan bulsanlar ilgiri nimi üçün Allah'ın peygamberlerini öldürdünler? Dep muşu sualını koygan dep şuna dedi Allah Subhanahu Teala. Onlara şundak deyin ki onlara siler Tevrat kışında eğer rastgele siler özenler devatkan dek özenler deva kılıvatkan dek Tevrat kışındıgan bolsanlar ilgiri nimi üçün Allah'ın peygamberlerini öldürdünler? Dep şundak deyin devatı da Allah Subhanahu Teala. 92. ayette Musa silerge hakikaten enik mücizelerini keltirdi. Musa
tur tegigi ketkendin kiyin özenlarga zulüm kılıp mozayını mebut kılıp aldınlar. Öz vaktide biz silerdin Tevratka emel kılışkı çin vedi algan iduk. Silerge şundak digen iduk. Men nazil kılgan kitabını mehkem tutunlar. Bulması üstünlarga tağını taşlayımız dep tur tegini üstünlarga tikliduk. Ve Tevratka kulak silanlar diduk. Ular sözünge kulak saldık, emringe asilik kıldık deyişti. Allah Allah. Oyla bakaydı. Nimi digen nacar tabiatli halık bu ha? Ularının küfrü tüpeyledin dillerga mozayının muhabbeti sınıp getirir Allah subhanahu ta'ala. Ularga eğer siler mümin bulsanlar imanınlar silerini ecep yaman ışkı buyuruydu ki ne? Bu kandak boğunu bu. Siler mümin emez. Çünkü iman mozayığı çukun ışkı buyurmaydı diginde şuna der Allah subhanahu ta'ala. 94. ayette ularga etkin ki eğer ahiret yurdi yani cennet Allah'ın kışıdı siler guman kılgandak başkalarına emez yalgız siler gili has bolsa çünkü Yahudiler ahirette cennet pekat ve pekat biz şi'abullahil muhtar biz Allah'ın tallangan halkı da dava kılışıdılar. Cennet pekat biz gili has başka hiç kanda hak kiremeydi o da şuna dava kılışıdı. Allah subhanahu ve ta'ala ulanın zuanını tok tutulan şekilde, intayin küçülük şekilde hitap kılıp Muhammed Aleyhisselam'a nadıkan bu ayet deydi ki onlara eğitkin ki eğer ahiret yurdu yani cennet Allah'ın kışıda siler guman kılgandek başkalarına emez yalgız siler gibi hasb olsa silerini cennetke ulaştırdığın ölümünü arzu kılıp yakınlar. Çünkü cennetke ölsenle alıkırdığın bulsanız da şu silerini cennetke üstünü tutup duratkanın fakat ölüm. Ondakta siler, şunun resmi işindigan bolsanlar, ondakta silerini cennetke ulaştırdığan şu ölümünü arzu kılıp yıkınlar. Eğer siler cennet bizgili has digen sözünlerde rastgele bolsanlar, rast şu sözünü itikat kılıp, rast şunda imanını bolsa, kını şu ölümünü arzu kılıp yıkınlar deyip şundak digin ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. 95. ayeti bolsa, ular kılgan yaman emelleri sebeplik, ölümünü her kızma arzu kılmaydı. Allah bana bu en küçük delil. Ha? Ular çünkü özünün kılmatkan işlerinin yaman iş, hakikatini yuşuruş, bozuk iş işkenliğine bilgenliği sebeplik ölümünü her kızma arzu kılmaydı. Allah zalimlerini obdan bilgücüdür. 96. ayeti şunlarda diyor ki şüphesiz ki onlarını hayatka hemmi kişiden hatta müşriklerden mu hirismen görürsen dedi. Emniyeti Yahudilerin şundak görürsen ki hayatka her kandak kişiden hatta müşriklerden mu hirismen görürsen olanı. Her bir min yıl ömür görüşüne arzu kılıdı. Uzun ömür görüş onlarını azaptan kutuldurup kalanmaydı. Şundak arzu kıpkesim o onlarının köygen uzun ömür görüş onlarını azaptın herkes kutuldurup kalanmaydı. Allah onlarının kılmışlarını enik görüp duruşudur. 97. ayet bolsa dedi ki etkin ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'i düşman bolgan Adem Allah'a düşmandır. Çünkü o yani Cibril Allah'ın emri bilen özidin ilgirkini yani semavi kitaplarını tasdik kılgıcı doğru yol körsetkici müminlerge bişaret bergüçü Kur'an'ı senin kalbine nazil kıl dedi Allah subhanahu ta'ala. Çünkü Yahudiler Cibril aleyhisselam'la bizden düşmanımız deyip kalır. Neymiş ka? Çünkü Cibril aleyhisselam asli bu peygamberlik Yahudi milleti güçetti. Cibril aleyhisselam bu vehin hata halda Muhammed güçü edildi sallallahu aleyhi ve sellem deyip şuna deva kılıçetti. Şunun için biz Cibril'in düşman karayımız deyip şuna karattı. Şunun için Allah subhanahu ve ta'ala deydi ki Cibril'i düşman bulgan Adem Allah'ı düşmandır. Çünkü o yani Cibril aleyhisselam Allah'ın emri bilen özüdün ilgirkini yani semavi kitaplarını tasdik kılgıcı doğru yol görsetkici müminlerge bişaret bergici Kur'an'ı senin kalbinge nazil kıldı. Kimin emri bilen? Allah'ın emri bilen. Herkes özü halıgan şekilde nazıklamaydı onu.
Kim ki Allah'ını, Allah'ın periştelerini, peygamberlerini, Cibril'ini, Mikail'ini düşman tutuduken Allah'ını düşman tutkan buludu. Şübihisiz ki Allah kafirlerini düşman tutuldu dedi Allah Subhanahu wa Taala Bakara'nın 98. ayetinde. 99. ayetinde dedi ki şek şübihisiz ki sana biz ruşen ayetlerini nazil kıldık. Onlarını fakat doğru yoldan çıkanlarla inkar kıldı. Bu ruşen ayetlerini fakat ve fakat doğru yoldan çıkan azgınlarla inkar kıldı. 100. ayette şunu dedi ki her kaçan onlar birer ehdi düzüşse bir türkümü onu buzudu. Belki onlarının yani Yahudilerin tolisi Tevrat'a iman etmeydi deydi. 101. ayeti olsa onlara Allah tarafından kollarındaki kitabını tasdiklaydıgan bir peygamber yani Muhammed aleyhisselam kelse onun peygamberlik delillerini bilmeydigandek huddi bilmeydigandek Allah'ın kitabını yani Tevrat'ını arkasını körüp etdi. Yani Tevrat'ın sözlerine emel kılmaydı. Çünkü onların kitabı da özünün şu Tevrat'ı da şundak bir peygamber, mandak sübhetlik peygamber kilidi ahir zamanda. Şu peygamber çıkkanda onun iman eğitislerde buyruk belirgen onlara. Onlar o peygamber kege vakti huddi onun peygamberliklerini bilmeydi gandek. Şunda kıyafet kirli olup Allah'ın kitabını yani özü iman eğitimizde dava kılavatkan, vakıraf, cakıravatkan Tevrat'ın arkasını körü ötüdü. Yani arkasını körü ötüdü dediğini bu Tevrat'a emel kılmaydı. Tevrat'ta onlara belirgen buyruk emel kılmaydı. 102. ayette de diyor ki onlar Süleyman'ın zamanındaki şeytanlarının sihirgerlikke ait sözlerine ergeçti. Onlar Süleyman'ın zamanındaki şeytanlarının sihirgerlikke ait sözlerine ergeçti. Süleyman sihirger bulguni ve sihir ögünüş bilen kafir bulguni yok. Lekin şeytanlar kişilerge sihir ögütüp kafir buldu. Onlar Babil'deki Harut Marut deyildiğen iki periştigi nazil kılınan sihirini ögün etti. Bu iki perişte biz kişilerine sınayımız kafir bulmakın demigece hiç kişiye sihir ögetmeydi. Onlar bu ikisinin erhutunu birbirinden ayrı vetidiğen nerselerini erhutunu birbirinden ayrı vetidiğen nerselerini yani sihirgerlikini ögün etti. Onlar sihir arkalık Allah'ın ruhsitsiz hiç kişiye ziyan yetküzelmeydi. Halbuki onlar özlerine ziyini var, paydası yok neresini ögün etti. Yahudiler Tevrat'ını taşlap sihirini sitip alıcıya ahirette Allah'ın rahmetinin ve cennetinin hiç nisibi yok ikerliğini obdan biletti. Onlar canlarının bedeliği sitip alıcan neresinin yani özleri üçün sihir ögünüşünün tallışının ecep mu yaman işkerliğini kaşke bilse idi. Deydi. 103. ayeti olsa eğer onlar iman keltirse eğer onlar iman keltirse sihirini taşlap Allah'tan korksa onlar üçün Allah'ın dergahidigi sevap elbette yakşı idi. Kaşke onlar bunu bilse idi. Deydi Allah Subhanahu ve Teala yukarıdaki Sûre-i Bakara'nın 71. ayetinden 103. ayetçe bulunan ayetlerinin tercümesinde Allah Subhanahu ve Teala bu sözlerini kıldı. Hem de biz kardeşler Sûre-i Bakara'nın biz şerihilep ötken ilgiliki bölümünün hatimesi Beni İsrail'e eskertiş bir iş bilen şundaklı Allah'ın onlara kandak inamlarını yağdırıp durganlığını bunun kakarıda onların kandaklarca tersalık bilen tekrar tekrar arkam arka küfrani nimetle kalıp kelgerliklerini esletip ötüş bilen tamamlanan bulup onun da bazı da yığıncak bazı da tefsili şekilde Allah'ın inamları ve Beni İsrail'in iştahatsizlik kılış ve hakkaları bayan kılınan idi. Bölümünün en ahirki kısmı Beni İsrail'in kalbi hidayetini kubul kılış işi de kattık taşkı okşaş kitip katmanlaşıp gitken belki taştımı bek kakşarlaşıp gitken digen bahabiden tamamlanan idi.
Emdiki mavzuyumuz bolsa, emdiki mavzuyumuz bolgan ayetlerde bolsa, xitabının yönelişi İslam cemaatiga buruldu. Ha? Xitabının yönelişi İslam cemaatiga buruldu. Ve Müslümanlarga onlarının hikayesi bayan kılınıp, Beni İsrail kavminin ne kadar mekkar, pitnihor kavim işkelliğe eğitip birildi. Yahudilerinin tabiiyeti ve uzun tarihini yorutup bir iş asası da Müslümanlar cemaatini onlarının hilimikir neyrenvazlıklarından agahlandırdı emdeki bayanat. Emdeki hitap Müslümanlarını agahlandırdı. Onlarının kandak tabiiyetlik mahlukla işkelliğini, kandak kavim işkelliğini eğitip birip Yahudilerinin tabiiyeti ve uzun tarihini yorutup bir iş arkalık Allah Subhanehu ve Teala Müslümanlar cemaatini onlarının hile mikri ve neyranvazlıklarından agahlandırdı. Hem de Yahudilerinin mekkarlık hakkında bunca uzun tohtuluş, yeni gelip okşaş bulmayan noktalardan o kadar tekrarlaş, şunu ifade verdi ki, aynı çağda onlar Müslümanlara ve İslam dinine karşı ken kölemde suikast tüzüp, keçeyi kündüz İslam hareketi ziyan geçlik kılıçdan kuydalı yürüvatkan bulup, şunu bu hakta tepsili toktalışka doğru gelmekte idi. Söz devamında, hitap bazı de Beni İsrail tarafı burulup, Allah'ın onlardan kandak vaadlerini algallıkı. Onlardan vaadisini bozup kandaklarca gümran bulgallıkı. Peygamberlerine inkar kılıp, hatta özlerinin nefsi hahişleri ağaçmigelliği sebebidirler. Kançılgan peygamberlerini öldürgenliği. Hem de yine Allah'ın şeriyetiği hılaplık kılıp, kandak natuğru bes münazire, cidel maceralarını kılıp yürüyenliği. Kollardaki şeriat kanunu kandaklarca özgertişkili güzgarliği Müslümanlara eğitip verildi. Bu yerde, onlarının Müslümanlar bilen kılışkan bes münazirlerinin ve tersalarki hüccet vazlıkının bir kısım örnekleri oturuğu sunuludu. Onlarının davalarının esli hakikatini içip taşlaş, hem de keltürvatkan delillerinin acizlikini aydınlaştırıp verip, batıl suikastlerine karşı ruşen hakkaniyetini up uç oturuğu çıkırış hakkı da Peygamber aleyhisselam'a yol yoruk verildi. Mesela, Onlar özlerini biz cehennemde sanaklık bir kaç günlük kalemeyiz. Çünkü biz Allah'ın arzuluk, etibarlık bendeleri. Allah'ın dergahide mertibimiz nihayeti yukarıda hıyal kılıçattı Yahudiler. Şuna Allah Teala Peygamber aleyhisselam ne? Ha, şundak deyiş ki buyurdu da onlara. Ecibasiler Allah'tan kandaktır. O hılaplık kılmaydıkan birer vaadi algan mısın? Ha? Allah'tan birer vaadi algan mıydın nasıl? Ya ki özdenler bilmeydi gann ne Allah namedin sözle vatamsler. Def sorab bir kışkı buyuruydu da Allah subhanahu ta'ala. Onlar İslam tarafki davet kılınan da bolsa, biz fakat özümüzgi nazlı kılınan kitap kılı iman keltürümüzdeydi Yahudiler. Şu dairenin sırtıda gelgen kitap Kur'an'a işin içine inkar kılıdı. Ve halen ki o yani Kur'an hak ve onlarının ilgiliki talimatlarını tasdiqlığıcı edilir Allah subhanahu ta'ala. Şunu Allah ta'ala Yahudilerinin mezkur iman davasının ne kadar püçeklikini aydınlaştırıp biriş için Peygamber aleyhisselam'a hüküm kılıp mündak deydi. Onlara deyin ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eğer üzenlerine gelen kitap kılı işindigan bulsanlar ilgili nimi üçün Allah'ın öz içinlerden çıkan peygamberlerini öldürdünler emse. Ne için öldürdün la? Dep, onlarının biz iman etimiz, biz üzümüzün kitabı iman etimiz diyen davasının ne kadar püçekliğini aydınlaştırıp biriş için Peygamber Efendimiz bunu kabul etti. Etip yakınlar için davası. Rast iman etken bozsanlar. Sizler devatkan da şu kitap kılı, üzenlığının kitabı kılı şimdi kan bozsanlar. Ondan da nimi üçün ilgili sizlerle Allah tarafından üzenlığının içinden çıkan, üzenlığının milletinden çıkan şu peygamberlerini, nimi üçün şu Allah'ın peygamberlerini öldürdünler mesela? O sizler iman etkandınlar kuslar. Sizler üzenlığının kitabı kılı şimdi kan kuslar. De bu sualına koyuşunu buyuruyordu. Sizlerge Musa hakikaten uçuk mücizler bilen kelgen idi. Şundaktımı sizler zalimlikler tüpeyledin Musa tur tıkı ketkendin ki illa
muzayını məbud qılıb aldınlar. Yəni, şunu mu əsdənlər ki, Yahudilər öz vaxtıda tur deyini üstünlərqə tikləb, biz sizlərdən əhdi alğan idik. Sizlərqə qatdıq da kitləb, biz birivatqan yol yoruqlarqa qət'i boysunlar və qulaq silib anlanlar deyən idik. Sizlərdən əcdatlıranlar, biz anladık, amma iştahat kılmayımız deyişdi. Onlarının batıl pərəsliki şu dərəcəgə yetken ki, dillərgə pütülləy mozaylı sınıb kətkən idi. Onlarga etkin ki, əgər sizlər mümin bolsanlar, imanınlar sizlərinə əcəb yaman ışqı buyuruydu ki, bu qanda qiyaş? Sizlər rast mümin bolsanlar, imanınlar sizlərinə əcəb yaman ışqı buyuruydu ki, bu qanda qiyaş? Dəb şunlar etkin dedi. Әмді олар, яны ахиретнің пәкәт өзділергілі мәқсус ішкәлігіні. Башқыларының хеч қандақ несивісі йоқтығын дәуа қылышады, яхудилар. Ахирет пәкәт бізгілі қас. Башқыларының хеч қандақ несивісі йоқ. Біз Аллахның талланған халқы, вай палан, вай пустан дәп дәуа қылышады. Шуңа Аллах Таала пайғамбар алейхи саламны оларыны дуилғы чақырышқа. Вә шундақ дейшке бұйреді. Kini her iki taraf bir meydanga ten toplanıp, aramızdın kayısımız yalgancı bolsak, şunu Allah'ın halak kılışı üçün beddua kılış bakmayalım o, deyip cana ilan kılışı buyurdu Allah subhanahu aleyhi. Allah, Allah. Kini her iki taraf bir meydanga ten topluşup, aramızdın kayısımız yalgancı bolsak, şunu Allah'ın halak kılışı üçün beddua kılış bakmayalım onda havası deyip cana ilan kılışı buyuruyordu. Onlara eğer Allah'ın nezirde ahiret yurdu cennet siler oylugandak başkalarına emez. Ve buyurup Allah buyurup şundak deydi ki onlara etkin ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eğer Allah'ın nezirde ahiret yurdu cennet siler oylugandak başkalarına emez yalgız silergeli hasb olsa ondaqda ölümünü arzu qilishinglar kerak edi go. Agar ashu xiyolinglarda rastchil bo'lsanglar, degin deydi. Agar ashu xiyolinglarda rastchil bo'lsanglar, sizlarga ölümünü arzu qilishinglar kerak edi go sizlar, deb shundoq degin deydi. Ondan oyatda ularning ölümünü mangu arzu qilolmaydiganligini Alloh o'zi aytib berdi. Ularning ölümünü mangu arzu qilolmaydiganligini Alloh o'zi aytib berdi. Əməliyyətdə mə rastlı şündaq buludu. Yahudilər duilığı çüşüşdən qacıdı. Çünki onlar qılıvatqan dəvasının yalqallıqını obdan bilətdi. Demək, söz devamıda Yahudilər qatdıq tənqid qılınıdı. Onlarının məkkarlıqı içib taşlandı. Müslümanlarqa onlardan huşyar turuş gərəkliki toğurluq agahlandırış berildi. Bunun da məqsəd nəmə digəndə, Müslümanlarının sepigi məhbi ziyankəşlik qılış arqılıq İttifaqsızlıq tiri maqçı bulub atqan, eyni çağdaki Yahudilərinin suiqəsini işqa aşırmaslıq və musulmanlarının huşyarlıqını östürüş idi. Mani bugünkü dəvirdim o, musulmanlar xuddi ilgirki mədindiki əcdadları uçurğandakla Yahudilərinin hilimikir neyran vazlıqlarına uçurab gəlməkdə. Bıraq, nəhayədə əbsuslanğan halda şunu eytmay bolmaydı ki, bugünkü musulmanlar Kur'an-ı Kerim'nin bu Rabbani yol yoruklarının ilgiriki ecdatları menfaatlenip, Medine'de Yahudilerinin suikastlarını mağlup kılgandak layıkı da menfaatlenilmek gelmekte bugünkü Müslümanlar. En içini çıkıp bu gayrı bu. İlgiriki Müslümanlar Allah Subhanahu ve Teala onlarını agahlandırgan bu agahlandırışlardan paydalanıp, onun menfaatini körüp Yahudilerini mağlup kılgan olsa, onların suikastlarını yok kılgan bolsa, bugünkü musulmanlar bolsa, aşu ilgiriki musulman ecdatları menfaatlengendek menfaatlenmey, nim bol dediyse, şu veyrancılıkta hemimiz bilip durakan haleti yaşamakta. Ve halen ki uçaklar İslam yeni baş götürgen ve İslam cemaati teki yeniden teşkillerini vatkan devredi. Yahudiler manı şu çağdan tartıp ta ki hazırlığı kadar bütün şumlukları ve hili neyranlarını işkisilip
Müslümanların ilgiriki Kur'an'ı yadrosuna iyi bulup kalmasını ve eşu esaslık küç menbesine tayinip kalmasını için onlarını dinden yıraklaştırışka ve Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştırışka tırışıp gelmekte. Devamlı tırışmakta. Çünkü bu ümmet özünün hakiki yadro menbelerinden ve meripet bulaklarından kanç mehrum kalan seri Yahudiler şünce rahat paragat süreliydi. Şunisi hakikatki kırındaşlar, bu ümmetini kandaklı kişi Kur'an'dan ve dininden uzaklaştırmak için, yıraklaştırmak için bunu diken, meyli o bu işini bilip ya ki bilmey, halıp ya ki halımayı kılıbatkan bu işten kat'i nezer, mutlak halda Yahudilerinin yalakçısıdır. Mutlak halda Yahudilerinin yalakçısıdır. Çünkü bu ümmet imani hakikattin, imani turmuş tüzümedin, şeriat ve İslam kanunudun kancı yıraklaşkan seri Yahudiler şünce havupsiz rahat yaşayalaydı. Bunun sebebi şu ki, Müslüman ümmetinin mevcutluğu onun güç kuvveti ve galibiyetinin yigane hakiki menbesi fakat İslam ve iman dille ibarettir. Mana bu bir yol ve muşu birli yol körset küç belgesi Müslümanlarını közligen menzili giyet güzeliydi. Onun dün başkası mümkün emez. Onun dün başka hiç kandak yol Müslümanlarını özünün közligen nişanına giyet güzelmeydi. Hürmetli kıyrındaşlar, bugün vakit münasebeti bilen bugünkü programımız muşu yerde ahırlaşı da 19. san programımız. İnşallah Allah Subhanehu ve Teala kilerki saatki programımız gıca ömür belse kilerkitimlik 20. san programımızda sizler bilen kölüş gıca sizlerini en şu Cenab-ı Mihriban İgimiz Allah Subhanehu ve Teala'a tavşurumuz ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi